El gallo envidioso y el loro amable. Había una vez, en una granja alegre y bulliciosa, un gallo y un loro. El gallo, conocido por su fuerte y claro kikiriki, cada mañana, se encargaba de despertar a todos los animales. El loro, en cambio, era famoso por su habilidad para imitar palabras y sonidos. Aunque ambos eran muy diferentes, compartían la misma granja. El gallo, aunque orgulloso de su canto, sentía envidia del loro porque deseaba poder hablar como él. Cada vez que el loro hablaba, el gallo se sentía triste y frustrado. Decidió encontrar una manera de ser el preferido de los dueños de la granja. Además, para descubrir cómo el loro aprendía tantos sonidos, el gallo comenzó a observarlo de cerca. Una tarde, el gallo vio al loro practicando sonidos en secreto. El loro se posaba en una rama y repetía las palabras que había escuchado a lo largo del día. El gallo, intrigado, decidió acercarse. ¿Cómo haces para pronunciar tantas palabras?, preguntó el gallo. El loro, con una sonrisa, respondió. Paso mucho tiempo escuchando y practicando. No es fácil, pero me esfuerzo cada día. El gallo, aunque impresionado, no podía evitar sentir envidia. Decidió seguir al loro una noche para descubrir más. Vio al loro volar hacia el bosque, donde practicaba sus palabras y sonidos en silencio. El gallo, escondido, observaba y escuchaba. Un día, el gallo ideó un plan. Le ofreció al loro una botella de jugo de uvas, pensando que el loro se dormiría y no podría hablar al día siguiente. El loro, sin sospechar nada, bebió el jugo de uvas pensando que era jugo de arándanos. Pero en vez de quedarse dormido, el loro comenzó a hablar más y más fluido, y estaba muy feliz. Fue a agradecer al gallo por el delicioso jugo de uvas. Gracias, gallo. Dijo el loro. Este jugo es delicioso, y ahora puedo pronunciar más palabras. Eres muy generoso. En realidad, el loro había tomado solo un sorbo del jugo de uvas y hablaba mejor porque había practicado mucho. El gallo, al ver que su plan había fallado, se sintió aún más molesto. Decidió esconder los granos de maíz y las nueces del loro. Al darse cuenta que no tenía comida, el loro tuvo que buscar comida en los árboles frutales. El gallo se sentía feliz al ver que su plan estaba funcionando y pensando el loro se perdería para siempre. Ese mismo día, la granja estaba triste. Los animales echaban de menos las palabras del loro. El gallo pensó. Si el loro habló más con el jugo de uvas, entonces yo cantaré más fuerte si bebo jugo de uvas. Sin pensarlo más, se tomó 1 litro de jugo de uvas. Con la barriga hinchada de tanto jugo y de haber perseguido al loro, se echó a dormir. Al instante, el gallo cayó dormido profundamente. Los animales de la granja, al ver al gallo inmóvil, pensaron que estaba muerto. El perro comenzó a rascar la tierra para enterrar al gallo. Todos los animales estaban tristes y preparaban su entierro. Mientras tanto, el loro regresó de buscar comida en los árboles. Al ver la situación, se acercó y dijo. Gracias, gallo. Gracias a ti. Pude probar nuevas frutas y con el jugo pronuncié más palabras. Eres un gran gallo. Justo en ese momento, los animales estaban echando tierra sobre el gallo. El loro, alarmado, preguntó. ¿Qué hace esa botella de jugo de uvas allí y qué hacen con el gallo? Los animales respondieron. El gallo se tomó ese jugo de uvas. El loro rápidamente dijo. Saquen al gallo. No está muerto, solo está dormido. El loro sabía que tomar 1 litro de jugo te hacía hinchar la barriga. También sabía que el gallo lo había perseguido, pero como no podía volar, el gallo estaba cansado y se quedó dormido. Con cuidado, los animales desenterraron al gallo. Poco a poco, el gallo abrió los ojos y se levantó. Se sintió avergonzado por lo que había hecho y pidió perdón a todos, especialmente al loro. Lo siento, loro. Dijo el gallo. No debí tenerte envidia. Todos te queremos y me alegra que estés aquí. Te di jugo de uvas en vez de jugo de arándanos y, como te tomaste todo y hablaste mejor, quise hacer lo mismo para cantar mejor. Perdóname. El loro sonrió y abrazó al gallo.
No te preocupes, amigo. Yo no tomé 1 litro de jugo, solo un pequeño sorbo, y te hice creer que era gracias a tu jugo que hablé mejor para que te sintieras mejor al ser tan amable. Quise ser cortés. Todos cometemos errores. Lo importante es aprender de ellos y seguir adelante. Desde ese día, el gallo y el loro se hicieron grandes amigos. Trabajaban juntos y ayudaban a despertar a la granja con su canto y sus palabras. Los animales de la granja estaban felices de verlos unidos y aprendieron una valiosa lección sobre la amistad y la cooperación. Esta historia nos enseña que la envidia y los celos no traen nada bueno. Es mejor apreciar nuestras propias habilidades y aprender de los demás. La amistad y la cooperación nos permiten crear cosas maravillosas juntos. Recuerden siempre valorar a sus amigos y ser amables con ellos. Hasta la próxima aventura.